Vawleicung khuazaram kip ummi dawtmi nulepa ulenau hna, Lian Tlang channel in lunglawm hmaipanh in kan in don hna. Zanlei suimilam 2 tiang kan theih khawhmi thawng ka rak chim lai. Kan chim dingmi thawng hna cu Falam khua chungah Kawl ralhrang pawl nih chekhlainak an tuah. Hakha Falam kar kahdohnak ah Salai Thawng Ṭha le Salai Thawng Hup Lian an nunnak a liam. CDF Matupi sinah ralhrang pahnih meithal zunthum he CDM an tuah caah khuami pasarih ralhrang nih an tlaih hna. Kahdoh hnuah nali chung a tlaumi Dimosu PDF ralkap Zaw Htun cu hliamhma he an hmuh. A luanciami April thla ni 30 in May ni thum nali chungah a bu in thahnawnnak a chuak. May ninga ah Tanthawng PDF nih palik pahnih an thah hna. Matutet khua ah kum 18 a tling cangmi paoh ralkap ah an luhter hna. 2022 May nali ni lawngah ralhrang a thimi le mipi vengtu ralkap a thimi hna zat ka rak chim lai. Kan thawngchimnak hi a dih dongh tiang na kan ngaihpiaknak lai kan in sawm hna. Falam khuachung ah Kawl ralhrang pawl nih chekhlainak an tuah. May nali in Kawl ralhrang pawl nih Falam khuachung ah i chok in chekhlainak an tuah. May ninga zongah motor cycle pawl le motor pawl aa chekmi i an phone cu an chekpiak hna. Cucaah lenva i ralrin ding le Falam le Hakha kal lam cu zulh lo ding in Chin National Organization nih theihternak an tuah. CDF Matupi sinah ralhrang pahnih meithal zunthum he CDM an tuah caah khuami pasarih ralhrang nih an tlaih hna. 2022 April ni 21 ah Chitkuku le Phiumin hna cu meithal zunthum he CDF Matupi sinah an rak i fonh caah ralhrang pawl nih khuami pasarih an tlaih hna. Meithal an i zampi mi hna hi BA 72, MA 4 le MA 3 phun an si i mizapi rungvengtu ralkap sin an i fonhmi ralhrang hna cu a himnak hmun ah kan chiah cang hna tiah CDF Matupi nih cathanh an chuah. Cathanh an chuahmi chungah kan sinah CDM a rak tuahmi kong he pehtlai in Matupi khuami nu paruk le pa pakhat ralhrang nih an tlaihmi hna hi an tuk hna an hrem hna. An meithal zunthum ngah khawhnak dingah kan khuami tlaih in tukvelh le an hrem mi hna hi CDF Matupi nih kan duh hrimhrim lo tiah an langhter. Hakha Falam kar kahdohnak ah Salai Thawng Ṭha le Salai Thawng Hup Lian an nunnak a liam. Nihin May ninga zinglei ah Hakha le Falam kar ah a ummi Tlangzar khuapawng ah kahdohnak a chuak. Hi kahdohnak ah CDF Thantlang ralkap Salai Thawng Ṭha le CNA ralkap Salai Thawng Hup Lian nih an ram le miphun caah an nunnak an pek. Salai Thawng Ṭha hi CDF Thantlang ralkap lakah pasal ṭha le pahuaisen taktak a si. Nihin zinglei Thantlang tlangzar kahdohnak ah a nunnak a liam. Cun CNA ralkap Salai Thawng Hup Lian hi CNA ah senkhat a si. Sac ralhrang pawl hi an mawṭaw pawl cu tlangzar lonh ah chiahtak in ke in an kal. Kahdohnak ah nali chung a tlaumi Dimosu PDF ralkap Zaw Win Htun cu hliamhma he an hmuh. Kayir ramṭhen Dimosu peng Dongngan khua ah sac ralhrang le Kayinni ralkap pawl cu April ni 30 ah khan kahdohnak fak ngaingai a chuak. Hi kahdohnak ah a tlaumi Dimosu ralkap Zaw Win Htun cu May nili zanlei ah hliamhma fak ngai he an hmuh ṭhan cang tiah Dimosu PDF nih an thanh. A tlaumi Dimosu ralkap Zaw Win Htun hi nali chung a hawile PDF pawl nih an kawl. May nili zanlei suimilam 5 hrawngah hliamhma fak ngai he an hmuh ṭhan. A tlaumi hi nali chung ah him rawl ei lo le tiding lo a si hlei ah a hliam aa hliam ning a fah ngai caah a rannak in an thlopbul colh. A luanciami April ni 30 in May ni thum tiang nali chungah a bu in thahnawnnak a chuak. April ni 30 in May ni thum tiang nili chungah hin Sagaing ramṭhen Butalim peng chung hmunthum ah a bu in thahnawnnak a chuak i a thimi hna hi minung 32 an si. Mah thahnawnnak hi ralhrang nih uknak a lak hnu in aa thawk vemi a si i ralkap uknak a cohlangtu pawl nih ralkap uknak a cohlang lo tu pawl an thah hna hi a si. May ni thum ah Butalin thahnawnnak a chuak i Zawci sianginn ah a si. Minung pakua an thah hna. Hi an thahmi hna hi an lu ah meithal in an kah hna. May nikhat Chong peng Khimu khua thahnawnnak ah minung 13 an thah hna. April ni 30 Dimosu peng thahnawnnak ah pa pariat le nu pahnih an thah hna. Hi an thahmi hna hi mithat hmang bu pawl nih thlan ah an kalpi hna i cu hnu ah cun an thah hna hi a si. May ninga ah Tantawng PDF nih palik pahnih an thah hna. May ninga zinglei suimilam 8 le minute 16 ah Kayin ramkulh Tantawng palik sakhan ah palik pahnih PDF Tantawng nih an thah hna. Mah an thahmi hna hi Tantawng palik sakhan in an rak ṭum lioah PDF Tantawng nih an kah hna caah an thi. An meithal pahnih kuan le an thilri dang pawl zong an chuh khawh hna. Mah a thimi hna hi palik bawi pakhat le palik ralkap sawhsawh pakhat an si. Mathutet khua ah kum 18 a tling cangmi paohpaoh ralkap ah an luhter hna. Shan ramkulh thlanglei Mathutet khua ah kum 18 a tling cangmi ralkap fale paohpaoh cu an duh zong duh lo zongah ralkap ah an luhter hna tiah ralkap chungmi pakhat sinin kan theih. Mathutet khua hi cu ralkap ca tettet ah an sermi khua si i hi khua chungah ralkap a chungkhar in a ummi hna zong an tam. 2022 May nali ni lawngah Kawl ralhrang a thimi hna le mipi vengtu ralkap a thimi hna. 2022 May ni nikhat chung lawngah Kawlram pumpi huap in Kawlram Kawl ralkap a thimi hna hi minung 108 an si i mipi vengtu ralkap minung pahnih an nunnak a liam. May nali ni lawngah Kawl ralhrang a thimi hna hi Sagaing ramṭhen in 65 an si. Kayin ramkulh in pali, Shan ramkulh in 11, Mandalay ramṭhen in 23 le Chin ramkulh Mindat in panga an si. Mipi rungvengtu ralkap a nunnak a liammi hna hi Chin ramkulh Mindat in pakhat le Sagaing ramṭhen Mimu in pakhat an si. A dongh tiang a kan zohtu le a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Thaizing May naruk ah thawngthar he kan i tong ṭhan hna lai. Nan zate Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan kir ṭhan lai.